Дорооболорун, үтүө киэһээнэн. Марафоммут төрдүс күнэ буолла, онно бүгүн бу продукциябытыгар продукциябыт туһунан кэпсиэхтээхпит, онно результат үллэстиитэ диэн буолуохтаах. Ону манна партнердар кэпсиэхтэрэ результаттарын, онтон Бу марафоммут ортото олох буолбутугар бүгүн буоллаҕына хаама үөрүүлээх солуннаахпыт. Кэтэһэн-кэтэһэн бу биһи маҕаһыыммытыгар саҥа проекпытыгар сайтпыт үлэлииригэр регистрациябыт саҕаланна. Бэҕэһээ тренинг кэмигэр тестовай диэни Андрей Артурович бэйэтэ регистрацияланан көрбүтэ, ону барыта хатанна диэбитэ, онтон Телефон нөҥүө регистрацияҕа кыра харгыстар бааллар диэбитэ, онтон буоллаҕына киэһэ эбиттэн киэһэ уже бу Андрей Артурович аннынан биһи менеджербит Николай Турушев регистрацияламмыт. Онно поэтапно барыаҕа диэн бээһээ трениҥҥэ сэрэппиттэрэ. Онон барыгытын бу улахан кэтэһиилээх көмөтүнэн эҕэрдэлиибин. Онно оттон биһи академиябыт бу былырыыҥҥыттан Иркутск биһи Иркутскайга бара сылдьаммыт бу Иркутскайга тренинг үс хонуктаах тренингэ уонна баалга бара сылдьаммыт бу Success Together диэн маннык саҥа туохпут бу продукцияларбытын илиибитигэр тутан кэлбиппит. Онно кедровитин олох бу флагмаммыт диэн һэ мин өйдүүрбүнэн буллаҕына олох поезд төбөтүгэр олорооччу. Ол кини буоллаҕына бу продукциялары барытын батыһыннаран олох бэйэтигэр көхсүгэр олордон туох баар организмҥа барытыгар тиэрдэр саамай флагман кедровитины Николай Турушев портка түһээппитин кытта сразу олох илиитигэр тута сылдьар этэ. Уонна «Хотите конфетку?» диэн олох просто сразу олох портка түһээппитин кытта кедровитинынан күндүлээн киирэн барбыта. Онно ити аата этэрин курдук кедровитиммыт олох кедровое масло диэн уонна дигидрокверцетин бу Байкальскай лиственницаттан бу ылыллар дигидрокверцетин диэн саамай ыарахан сыаналаах диэн ити Чомчоойоп эҥин этэринэн саамай ыарахан сыаналаах продукция дии уонна оттон бу бэйэбитигэр үүнэр тиит маспытыгар баар буолан ыла биһиэхэҕэ сүрэхпит быарбыт ортотунан киирэр продукция. Онон буллаҕына бэйэбит төрөөбүт дойдубутугар бу туохха тиит маспытыгар баар диэн өйдөбүллээх. Ол иһин бу дигидрокверцетин буоллаҕына олох кып-кыра даҕаны туохха бу маннык бороһуок буолан ол бороһуок грамма буолтун полный сыаналаах диэн хайыыллар. Оннуттан биһи продукцияларбыт бары GMP сертификаттаахтар, бу халяль, кошер, веган сертификаттаахтар. Үс улахан институтка үөрэтиллибиттэр, ол иһигэр онкологическай имени Блохина, бу микрохирургия глаза диэн ити кедровитин микрохирургия глаза диэҥҥэ олох харахпытыгар хаама-хаамай бу быычыкаайык олох туохтар баал тымыр Тымыр олох микрокапиллярдар бааллар эбит, ол буллаҕына хаамай ити орган туох баар организм барыта хайыырыгар бу ити тымырдар быһыта бараннар ол хаама-хаамай кыра тымырдар. Ону мин саныахпар харах диэн саамай туох орган эбит дии санаатым. Туох этэй? Эппиэттиир бу туохха Битэмиин иһииргэ эҥин аан бастаан кини результат ылар эбит, ону буоллаҕына биһи Иркутскайга баалга сылдьаммыт ол трениҥҥэ олордохпутуна кедровитин сиэн бараннар били улуу омуктарбыт оттон нууччаларбыт просто сиэт даҕаны олох буквально бу аҕыйах мүнүүтэнэн Уай, хараҕым наһаа үчүгэйдик көрөр буолла, ой, хараҕым наһаа үчүгэйдик көрөр, барыта тула сырдаан хаалла дии-диилэр хайыыллар ону буоллар биһиттэн сахалар олорон эрэммин мин холобура бэйэм, ой дьэ барахсаттар омуннара эбэтээ диэн. Ити кедровитинга итинник хайаабытым сөп, ону барахсаттар омуннарын дии санаабытым. Онтукам була хаамай-хаамай благодарный орган харах эбит. Кини була битэмиин ылла даҕаны сразу ону чувствуйдуур эбит уонна сразу киниэхэ результат кэлэр эбит ити харахха. Онно хаамай харахсыахтаахпыт ото бу күн сирин көрө сылдьарбытыгар харахпыт буоллаҕа дии. Ону кини благодарнай баҕайы орган эбит. Битэмиин ылла даҕаны сразу ити битэмиини маннык бэйэтэ көрөрүн сразу тупсарар эбит. Онно тому подтверждение диэн ити Изабелла Кондакова диэн баар Өймөкөөнтөн биһи партнербут эмиэ бу Академия успех вместе партнера кини буоллаҕына куриный слепоталаах этим диир ону олох буквально аҕыйах хонук иһээттин кытта бу куриный слепотаата ааһан хаалбыт. Ону балыһаларга ревизордуур ити Христина Корякинаны кытта ааспыкка кэпсэппиппэр кини буоллаҕына этэр Ол ревизордуу офтальмологияҕа ревизордуу сылдьан офтальмологтартан ыйыппыт: «Бу тоҕо куриная слепота диэн баарый?» диэн. Тугуй бу уопсайынан туох ыарыыный уонна тоҕо кини онтон киһиэхэ үйэтин тухары баар, онтон бу битэмиин иһиэбитин кэннэ хаҕаламмытын кэннэ бу тоҕо онтугата сүтэн хааларый диэн. Ыйыппытыгар буоллаҕына ити быраастар Харахха битэмиин тиийбэт буоллаҕына, киһиэхэ куриная слепота диэн баар буолар диэбиттэр. Ол былаана кырдьык арааһа оннук буолуо, били битэмиин туох баар биһиэхэҕэ барыбытыгар тиийбэккэ сырыттаҕына итинник харах ыарыыта арааһынай элбэх буолуо, онтон битэмиин тиийэр буолла даҕаны бу харах эппитин курдук благодарный орган эбит олох. Ону сразу ылынар эбит уонна даже ол куриная үйэтин тухары куриная слепоталаах киһи халлаан хараҥарда эрэ уруулга олорорбун куттанар этим диир, онтон билигин буллаҕына уруулга төһө баҕар олоробун, хараҥаҕа төһө баҕар көрөбүн диир ити бэйэбит испитигэр баар киһи буоллаҕа дии. Онтон ити кедровитин хаамай флагман диэн кэпсээтим, онтон буллаҕына тренингнэргэ Андрей Артурович кэпсииригэр буллаҕына биһиэхэҕэ организмы хаамай ыраастыыр бу туох продукция биһиэхэ неоинулин диэн. Неоинулин буоллаҕына, бу сахарнай диабеттаахтарга уонна ис үөс ыарыылаахтарга диэн куруллар дии. Онтон буоллаҕына бу кини буоллаҕына тугу органы барытын ыраастыыр эбит, ис үөс иһи-үөһү барытын ыраастыыр, быары, куттаҕы, очоҕоһу барытын ыраастыыр. Ити таалга тиийэ ыраастыыр буолан, били Сахарнай диабеттаахтарга наһаа улахан элбэх результаттаахтар. Сахарнай диабетта даже биир капсуланы иһэн баран ити улахан результаты ылбыт дьоннор бааллар. Оттон бэйэм кэргэммэр эмиэ оннук сахарнай диабеттаах. Онуттан бу туохпут диэн сыыһабыт диэн биһиэнэ маннык элбэх баҕайы продукцияны сиэн бараммыт профилактика курдук сииһирдьибиппит һэп. Ону буоллаҕына арай хаахыра буоллаҕына оттон түһэр түһэрин түһэр гынан баран били тутар уровеньҥа тутар гынан баран үөһэ таһаарбат, ол эрээри ааһан биэрбэт курдук этэ һэп. Онтон ити дьэ олох неоинулины иһин уонна була сахарнай диабеттаахтар ити биһи биирдии эрэ капсуланы иһэммит ити профилактика улахан ыарыыны буолбатах профилактика били организмҥа улахан ыарыыны ыла иликкэ киһи бэйэтин бэйэтэ профилактикаланар ыарыыга тиэрдибэтэрбит диэбит курдук эрэ дозанан иһээччиппит инньэ саахара улаханнык түспэтэх эбит онтон билигин былааны бу буквально олох аҕыйах нэдиэлэ ый буолла маннык сарсыарда күнүс киэһэ олох регулярно иһэр буолбутугар саахара Билигин били эмп испэккэ сырыттаҕына сэттэҕэ тоҕуска иҥин диэри түһэр буолла. Ол биһиэхэ олох улахан результат ото сэттэ диэн почти доруобай киһиэхэ түһэр буоллаҕа дии ха урут буоллаҕына иһин биир сарсыарда эмп испэтэҕинэ иҥин иһин биир таххар этэ. Онтон итинник. Ол ону Андрей Артурович ити тренингэр этэринэн неоинулины продукцияны иһи ханнык баар продукцияны иһиэн иннинэ бу Неоинулинынан организммытын ыраастаан баран, онтон поддерживающай кинини ити араһаны бэйэҕит ыарыыгытыгар уонна сөп түбэһэри иһин диэн хайыыллар. Оттон бэйэбэр була кардивитин иһэ сылдьабын, кардивитин иһэн бараммын оттон эрдэтээҥҥи продукцияларга даҕаны оннук результат ылбытым. 10 сылы быһа давлениелаах этим, оннуттан ити кардивитин иһэн бараммын эмиэ билигин маҕаһыын ээх маҕаһыын буолла аптека Эмин давление түһэрэр эмин испэппин билигин иһэр. Онно сүрэхпэр эмиэ оттон сүрэх утуйа кардиовитин диэн сүрэххэ уонна это внутренний отек диэни ылар диэн онно били тымырга көмөлөһөр диэн хайаабыттар дии ити Надежда Скоболева диэн олох элбэх стажтаах быраас кэпсииринэн кини бу онно Аэлита Мустафаева этэринэн кардиовитин диэн бу тымырга даже бу биһи сүһүөхпүтүгэр туох баар органҥа барытыгар ол сүһүөхпүтүгэр кытары микрокапиллярдар бааллар, ол олор отектааннар, олор хайааннар ыарытыннарар буолуохтарын сөп. Ол иһин былаана кардиовитин сүһүөх ыарыылаахтарга эмиэ кардиовитин. Сүрэх эрэ буолбатах, тымыр эрэ буолбатах, бу сүһүөх ыарыыга кытары кардиовитин иһиэхтээххит диэн этэллэр эбит сөп. Онтон инулин диэн ити инулин диэн баар, инулин буоллаҕына эмиэ искэ-үөскэ, ити очоҕоско эҥин запордаах дьоннор эҥин олох абыранналар. Инулин иһэннэр омега плюс бу олох онкологиялаахха кытары иһиллэр диэн онкологиялаахтар кытары иһэллэр диэн витабрейн диэн баар уонна саамай ити үчүгэй туохха били метеозависимайдар иһин хайыыллар иһэннэр абыраналлар уонна буоллаҕына дьэ саамай биһиэхэ таһаҕа иһэригэр бу тымныы сиргэ олорор буоламмыт буолуо дуу били тымныйыы биһиэхэ наһаа элбэх. Ону ити радиопротектор диэн ыраастаныы эмиэ уонна буоллаҕына били туох этэй тас эйгэттэн киирэр арааһынай ити радиация игин оннук бу туохха онкология ыалдьааччылар тоол оннук да буолбатар бу холобура гаджет барыта бэйи төлөпүөнү күнү быһа тута сылдьабыт оҕолорбут күнү быһа төлөпүөн тута сылдьаллар бу телевизор, компьютер иннигэр олоробут. Ол ону барытын устар бу радиопротектор диэн баар. Ол кини убайа диэххэ дуу, бу билигин бээһээҥҥи тренингэ бу радиопротекторбытыгар чугас олох Т-98 диэн бу онкология ыарыылаахтарга хаамай бу Индияҕа хайа бу Индияҕа буолбут конгресска аан дойду онкологтара бу харахтарын хатаабыт туохтара Т-98 клиникаҕа эмиэ испыта клинический испытаннайдар эмиэ Т-98 диэн ыскылаакка Москваҕа кэллэ диэтэ бэҕэһээ тренинг бириэмэтигэр онон сотору атыыга таххыаҕа диэтэ ону кэтэһэбит уонна буоллаҕына ханныгы көтүтэн кэбистибитий ити Кардинкин, Инулин диэн кэпсээтибит уонна ханнык эбитэ античихчих диэммит дии, оттон бу маны хаҥарбаппыт. Бу бу билигин хаамай туһалаах буолуо диэммин этэбин античихчихка. Онуттан дьиэ кэргэммитигэр эмиэ туохтаахпыт, ону буквально аҕыйах хонуктааҕыта тутууга тымныыга үлэлиир күтүөттээхпин, ону буоллаҕына температура бөҕөтө буолан кэлбитэ, 38-тан тахха, ону биир күн устата олох ударными дозами иһэн температура түспүтэ, ону билигин үлэлии сылдьар. Ону билигин буола вирус бөҕөтө баар быһыылаах ити, онно биһиэхэ саамай наадалаах продукция билигин ити античихчих буолан турар дии саныыбын уонна Онтон кырдьык көмөлөһөр эбит диэн этэбин. Оттон ити радиопротектор уонна кедровитин ылан бараммыт Иркутскайга иһэн баран ити кэпсиирим курдук бу паапабыт кэргэним улахан баайытык били аан дойдуну аймаабыт ыарыыбытыгар ыалдьан улахан баайытык ыалдьыбыта уонна оттон тыҥатын поражениета эҥин улахан баҕайы этэ. Онно ити Иркутскайга тиийэн баран кедровитин уонна радиопротектор иһэн баран ыраастаныы наһаа күүскэ барбыта киниэхэҕэ. Ол оннуттан эргэ продукциябытын иһэ сылдьыбыта, оннуттан онтон абыраммыппыт аҕай. Ол гынан баран остаточно диэн иһин биир хаалбыт эбит кини кэнниттэн ыраастаабатах эбит. Ону ол Иркутскайга тиийэн баран ол радиопротектор уонна кедровитины иһэн баран олох сөтөл бөҕөтө буолбута эмискэччи ыраастаныы эбитэ буолуо билигин санаатахпына уонна олох хааннаах эргинэн олох раковинаны тоҕустулар иһиллэр бу манна бу дойдуга мин хааллара аҕалбыт эбиппин диэммин куттаныахпар диэри онтон барыта бу муннутуттан айаҕыттан оннук барбыта онно манна кэлбитин кэннэ. Хараҕын көрдөрө бараары гыммытыгар били төбөтүн снимоктыыллар эбит, ону улахан гайморит суох буолбут диэбиттэрэ. Онтон кумааҕыга синусит диэн суруйабыт диэбиттэрэ, а так буола гайморит суох буолбут диэбиттэрэ. Ол радиопротектор олох буквально аҕыйах кэминэн. Онуттан кедровитиҥҥа бэйэм эмиэ кэһэлтэлээхпин, үөс таһаарара эбитэ буолуо дуу, оннуттан кэлэн бараммын эмиэ Иркутскайтан кэлэн баран хайдах эрэ ыалдьан биир күн сытан бараммын ол продукциялар баар буолан түргэн баайдык турбутум. А так кедровитиҥҥа эмиэ үөс таһааран бу искин ыраастаан игин эмиэ олох ити просто өсөһө-өсөһө иһэ ырыттахпына менеджерим Гульнура ата туох эн бэйэҕин сордоотуҥ бу кыратык тохтуу түһэн бараҥҥын иһиэххиний дуу эбэтэр тохтотон биһиэххин тоҕо сордоннун диэбитэ. Онуттан кырдьык даҕаны диэн бараммын тохтоппутум онтон ыла кедровитиҥҥа олох куттанан чугаһаабат буола сылдьыбытым. Онтон испитим билигин былаана сиэн бараммын олох наһаа сөбүлүүбүн. Онуттан бу продукцияны барытын ыстаан сиибит, ас курдук саныыбыт уонна ас курдук санаан диэн баран барытын ыстаан сиибит ээ. Онто итинник дьиэ кэргэммитигэр результат неоинулиҥҥа буоллаҕына эмиэ били изжога игин диэҥҥэ олох үчүгэй диэн этэбин. Элбэх переедание игин кэнниттэн бу ис иһин-үөһүн хамныырыгар диэбит курдук эмиэ туһаммыттаахпыт. Итинник уонна оттон ити продукцияларбыт барыта билигин ити античихтииттан утары барыта ураты, барыта акциянан билигин атыыга баар, ону хакаастаан ылыаххытын сөп, партнер буоллаххытына сыаната олох чэпчэки. Онтон бу туохха буллаҕына атыыга буллаҕына партнер буол, туох буол барыта сыаната партнерскай сынаанан ити туох продукциябыт фитоаптека кэнэ 3 8 мөһөөх, оттон хакааска олох чэпчэки буолар уонна акцияны туһанаҕыт. Ол иһин партнер буолар диэн ордук. Бу маҕаһыыммыт уже сайтта үлэлээн барда, ону виза карт, виза диэн мир диэн туох баар карта барыта оннуттан бу на 250 стран мира үлэлиир, онуттан кинилэр валюталарын барытын ылар гына бу Андрей Артуровичпыт олох щепетильно олох оҕотун курдук хайаан көрөн маннык үлэлэтэр бу хайаата. Онтон бу саҥа продукциябыт туһунан Туйаараны бэйэ Самараҕа баран кэлбиттэрэ. Онно буоллаҕына дьэ бу саҥа продукциябыт хобуотугар сылдьан, онно бастакынан кинилэр амсайан бу билигин уже бэлиэр киһи барыта сөбүлүүр, биһи ыламмыт сиэммит эмиэ сөбүлүүр продукциябыт буолла. Ону Туйаара киирэн кэпсиэҕэ. Аһа. Үтүө киэһээнэ. Буоллаҕына бу билигин куоракка кэллим, буквально чаас аҥара буолла бу Гуляҕа киирэн олоробун. Онон эмиэ сбух да бараах да курдук да. Чэ буоллун, оттон били Самараҕа сылдьыбыт киһи быһыытынан тугу көрбүппүн, истибиппин эмиэ хайдах баарынан кэпсиэҕим. Бу саҥа продукцияларбыт туһунан. Уонунан бу Андрей Артурович Шаура Андрей Артурович туох 18 сыл анараа өттүгэр бу академияны айдаҕа дии сообщество курдук бэйэтин хамаандатыгар оҥорон оннук үлэлэтэр. Онтон буллаҕына ааспыкка эмиэ эппитим курдук ханнык баҕарар били дьоҥҥо туһалаах продукцияны булан кини ону маннык ханнык баҕарар компанияны кытта үлэлэһэр кыахтаах. Ону биһи аан бастаан кэлэрбитигэр эмиэ эппитим кэппитим курдук ити американскай компания биһи эппиккиэҥни кытта үлэлэһэ сылдьар этэ. Онуттан продукциябытын наһаа улахан результат бөҕөтө ылбыппыт, наһаа таптаабыппыт, наһаа сөбүлээбиппит. Туку хомойуох иһин бу кэнники арааһынай бу аан дойдуга буола турар балаһыанньаларынан сибээстээн мэһэйдэр, харгыстар үөскээннэр, онтон сылтаан били Америка собуотун кытта өйдөспөт да түгэннэр игин буоланнар, хомойуох иһин онтугайбытын кытта оттон махталы, улахан махталы кытта, тапталы кытта диэбит курдук билигин оттон быраһаайдаһан олоробут, ол биэрбиппитин кытта. Ол оннугар буоллаҕына бу Андрей Артурович ровно ол оннук курдук ол биһи тапталлаах продукцияларбыт курдук хастааптаах гынан баран эбии туохтаах эбии ити Лариса эппит дигидрокиберцетина уонна аранабиргалактан. Ону кытта Эль-Аргинин диэн хастааптары эбэн, бу маннык продукциялары оҥорон таһаарда. Онтугайбыт буоллаҕына, били санкциялартан мэһэйэ-таһайа суох үлэлиэхтээхпит диэн, бу собуоппут Россияҕа баар, аһа, туох Самара куоракка. Онон буоллаҕына дьэ били түһээн да баттаппатах ырыаҕа эрэ истэр диэбит курдук ырыаттан эрэ билэр куораппытыгар эмискэччиттэн тиийэн хааллыбыт. Бу сентябрь ыйга бараарыттыбыт уонна собуоту оттон илэ харахпытынан көрдүбүт. Владелец владелеһи кытта кини бэйэтиттэн экскурсия ыыппыта. Уопсайынан кини Food инновация диэн ол собуот буоллаҕына ханнык били доруобай астары оҥорор хакас оҥордохторуна доруобай астары оҥорор оннук саҥа оборудованиелаах оннук туох эбит собуот эбит сөп. Онуттан делегация хас делегация алта улахан делегация буоламмыт киирэн көрөн тахсыбыппыт. Саха эриттэн 13 буолан сырыттыбыт уоннаттан үөрэн-көтөн бөҕө буллаадьы. Холобура, именно бу 18 сыл академия үлэлээбитин тухары бу маннык именно маннык чуолаан бу производство хайдах оҥоһулларын итинник көрдөрүү диэн хаһан даҕаны буолбатах түгэн. Инньэ гынан историческай түгэҥҥэ баран кэлбиппит диэн да. Аһа, ону ити ким Лариса эппитин курдук дии. Устан биһи Андрей Артуровичка тус бэйэм олох 100% итэҕэллээх буоламмын били Андрей Артурович оҥорбута барыта үчүгэй диэн миэхэ өйдөбүл баар. Холобура, кини туппута, кини айбыта, кини бу дьоҥҥо таһаарара, тарҕатара барыта олох стопроцентнай увереннай гын буоллаҕа дии. Онуоха эбии бу кини бэйэтин дьонугар оҕобор, бэйэбэр, дьиэ кэргэммэр диэн кинилэр сииллэригэр диэн бу маны айар уонна хайыыр оннук кыһаллан диэммин этээттим оннук кыһаллан үлэтэр бу иннинэ ол бэйэтин компанияны кытта үлэлииригэр кини эмиэ бэйэтин идеятынан бэйэтин разработкатынан ол тапталлаах продукцияларбытын оҥотторбут эбит этэ. Сөп. Аны туран буоллаҕына Ол дьэ бу Success Day диэммит суспензированный диэн суспензия буоллаҕына били усвояемость диэннээх буоллаҕа дии ханнык баҕарар аһылыкка. Ол онно туох суспензия буоллаҕына быдан элбэх бырыһыана киһиэхэ иҥэрэбит сөп. Аны буоллаҕына ити Лариса этэн аһарбытын курдук эмиэ обязательно били айахпыт рецептэрдэрин барытын үлэлэтиэхтээхпит. Ол иһин буоллаҕына продукцияларбытын ыстаан иһиэхтээхпит. Айахпытыгар тута түһүөхтээхпит. Бу тыл анныгар рецептордар бааллар дии. Хаамай маннык тонкай кожа диэн түргэнник тиийэр. Аһаа, ол ол иһин буоллаҕына ыстаан иһиэхтээхпит. Аны буоллаҕына Андрей Артурович стопроцентный натуральный продукт диэн хайыыр оҥотторор. Стопроцентный натуральный продукт уонна бу аан дойдуга улахан туохтар сертификаттар бааллар эбит. Кошер, халяль, веган диэн. Ол оннук сертификаттардаах аны гидрогерцетин диэн туохпут хастааппыт бэйэбит оттон оппут маспыт тииппит буоллаҕа дии. Ону таһынан ити Минздрав России диэнинэн одобренный сокуоҥҥа баар бу натуральное лекарство диэн туохха реестргэ баар. Уонна бу продукцияларга туох биһиэхэ туох баар өссө киэн туттарбыт Нобелевскай бириэмийэ үлэлэригэр олоҕурар. Олоҕуран үс Нобелевскай бириэмийэҕэ олоҕурар эр. Вот өссө туох этэрдээх клинические исследования туохха Институт онкологии Блохина, Институт микрохирургии Глаза Федорова, Институт хирургии Вишневского диэҥҥэ клиническэй исследованиелара ааспыттар. Аһа, ол туһунан уонна уопсайынан журналлар бааллар. Бу туох клиническэй исследование ааспытын туһунан 800-тэн тахха научнай статьялар бааллар. Нонна Тюкавкина диэн бу Иркутскайга үлэлээбит учуонай кини ыстатыйаларыгар олоҕуран, кини били дигидокверцетины Тииттэн хайдах били хаамай ыраас били высокая степень очистки диэн иһэр. Ол ону хайдах били ыларга үйэтин тухары онно үлэлээбит учуонай разработкатыгар оҥоһуллар. Ол дигидрокверцетин уонна уопсайынан туох эбит ити степень очистки диэнинэн арахсар эбит һэ. Ити буоллаҕына сорохтор туох диэччилэр аптекаҕа тобус толору дии диэччилэр дигидрокверцетин. Аһа. Ону ол степень очистки 96, 98 бырыһыан буоллаҕына дьэ ол саамай киһиэхэ туһалаах диэн буолар эбит. Ону биһиэнэ оннук 96, 98 диэн Ол дигидрокверцетин буоллаҕына ити микрокапиллярдарга кытта дьайар күүстээх диэн. Ону кытта ыраастыыр, ону кытта били үлэлэһэр күүстээх буолан ити харахха наһаа элбэх результат баар. Сразу харахха результат баҕата кэлбитэ по всему миру. Урукку продукцияларбытыгар харахха эмиэ результаттар бааллар гынан баран итинник хойуубатах этэ. Онон били киһи уопсайынан барыта олох баттах курдук бүтүннүү ол микрокапиллярдарынан олох маннык туох эбит. Капиллярдары тастарынан өссө микрокапиллярдар диэн киһи сүһүөҕэр кытта да твердые ткани кытта барыта микрокапиллярдарынан олох Ол иһин били онтугайбытын ыраастаан, онтугайбытын үлэлэтэн онно тиийэн диэбит курдук буолан ити сүһүөххэ эмиэ результаттар ылаллар эбит. Ити туһунан Валентина Петровна Минкина диэн үйэтин сааһын тухары бырааһынан үлэлээбит невролог быраас уонна диагност быраас кини тоҕуһун хас эрэ сылтан диагностикаҕа үлэлэспит быраас баар Пермь куоракка. Кини ханнык баҕарар препараттары бу киһиэхэ бассар дуу, бассыбат дуу диэбит курдук чэ билэр туохтаах аппараттаах. Аны биһи продукцияларбытын олох хайгыыр да хайгыыр, хас биирдии киһиэхэ барар диэн, оҕоҕо барар, саастаах киһиэхэ барар диэн олох онно били дакаастаан устубут видеолара игин бааллар. Онон интэриэһиргиир дьоннор көрүөххүтүн сөп. Манна оттон запистанан хаалар ини дии, саҥа дьоннор истэллэрин курдук гына. Буочча тобуу иһи хайгыахха сөп. Бу маны бу продукциялары мин бэйэм туттан туох састаабын кэпсиибин дуоктун. Ааҕан иһитиннэрэбин да. Киһи өйүгэр түспэт элбэх баар. Кэпсээ, кэпсээ. Аха. Success Night диэн һэ бу буланы ночь диэммит. Бу кырдьык күүскэ баайытык утутар. Мин ону бэйэм бэйэбинэн биллим. Оттон төрүкү даҕаны наһаа утуйарбына страдайдаабат этим даҕаны. Даҕаны син биир били наһаа элбэх били туох моральнай диэбит курдук да киһи мэйиитэ сылайар диир. Оннукка иһин биир биллэр эбит уонна Иһин биир оттон сааһыран эрэргэ быһыытынан бу хайдах да чэ Аһаа, долгуйаҕын, эппиэтинэһин үрдүк, иһин ол ол туһугар беспокойно соҕустук дьиҥитэ утуйа сылдьыбыт эбиппин һэ. Маны иһэн бараммын олох кырдьык наһаа кытаанахтык утуйабын. Мин мин вообще естебит. Да? Они грустные с такими людьми. Аһаа, бу маны уонна дьоннор сөбүлээтилэр аҕай ээ. Итинник диэннэр һэ. Э, туохтуум эрэ? Алло. Так, овощей, фруктов, адаптогенов диэн сөп смесь. Онно буоллаан магний цитрат, валериана, цветок хмели, кальций цитрат, ниацинамид, шиповник, грифония диэн сиэмэтэ, пустырник, одуванчик, туох силиһэ, корень ревеня, клюква, имбирь, Л-тианин, лимонник, пассифлора, так, стевия, дигидрокверцетин, L-аргинин, аранобелактан, кислота лимонная, витамин К2, расторопша, алоэ вера, яблоко, Так, целлюлоза диэн да? Аһа, природный консервант диэн бу кини туоҕа хастааба. Бу маннык хайа тардабыт уонна ыламмыт иһэн кэбиһэбит. Аны маны минньигэс амтаннаах буолар, шоколад деген амтаннаах буолар. Ону тоҕо оннугуй диэн саахардаахтар ыйыталлар да, ол буллаҕына стевия диэн туох үүнээйибит Стевия саахардаахтар Стевия. Бу дей диэнин ааҕыам сөп, success диэн. Бу маннык имитэн бараммыт иһэбит. Буккуйан баран иһиэхтээхпит. Аха. Сөп. Диэҥмит буллаҕына туох диэн эмиэ корень имбиря, плоды шиповника, шпинат, яблоко, клюква, вишня, черника, клубника, стевия, гриб рейши, гриб чага, радиола розовая, корень женьшеня, кардицепс. Короче, элиэп состава. Ага, элиэп состава. Гуарана, L-теанин, кофеин, зеленый кофе, зеленый чай, яхамбин, L-аргинин, таурин, L-теанин, витамин А, витамин D3, витамин Е, тиамин, рибофлавин, пиридоксин, ниацинамид, фолиевая кислота, пантотеновая кислота, биотин, витамин В12, витамин С, витамин К2, дигидрокверцетин, арабиногалактан, кислота лимонная, магний цитрат, витамин бөҕөлөр. Эп ити бу витаминнэри эмиэ ааҕабын да. Витамин А, С, Д три, Е, Б три, Б семь, Б один, Б два, Б 12, Б шесть, Б девять, Б пять диэн. Витамиммит тарааһа элбэҕэ киһи буккуллар гына да. Итинник хастааптаах буоллаҕына бу эмп буолбатах. Бу ити сибирскэй технология фитоаптека эбит буоллаҕына бу биһи бу направлениета буоллаҕына здоровая еда диэн. Здоровая еда. Сарсыарда маннык сиигин бүттэ уонна тугу да аһаабаккын. Аһы солбуйар эбиэккэ эмиэ маны иһиэххин сөп, ужиҥҥа маны иһиэххин сөп. Сытость точно биэрэр, сытость точно биэрэр, ону баҕас оттон мин бэйэм билэн кэлбитим Самараҕа да. Тренинг күн биир биир бананынан туораабытым уонна манан вот нырти начали сытость биэрэр. Вот оттон Туох результат ылбыппын оттон кыайан маннык хубу мантан диэммин кыайан этэр кыам суох олох честно этэбин һэ. Аҕыйаҕы иһэн хаалбытым диэбит курдук оҕолорум дьэ урут күүспүнэн били иһэрдэр эбит буоллахпына били дизайнер кырдьык эдэр оҕолорбут наһаа туох тардан дуу хайдах дуу чэ интересно им очень интересно стало. Ол ылбыттара даҕаны олох бүтүннүү үллэстэн сиэн аһаан ыһан-тоҕон диэбит курдук бэйэм олох аҕыйахха тиксэн хаалбытым. Вот, аһа, уонна ото ити фитоаптекаттан результаттар ити хамсыкка утары наһаа сөбүлүүбүт да уолум улахан уол улаханнык кыраадыстаабытыгар олох буквально киэһэ Аҕыйах икки чаас иһигэр хайаабыта нормальнай буолбута, үчүгэйдик утуйан туран баран сарсыҥҥы күнүгэр үөрэнэ күрэхтэһэ барбыта. Бэйэм Иркутскайтан кэлбит күммэр ыалдьан олох ол күн презентация ыытыахтаахпын. Наһаа ынырыктык олох Туохтаабыта. Ол Иркутскайга былырыын уосунан элбэх киһи ыалдьыппыт. Байкал салгына охсубута дуу, хайаабыта дуу, чалысынан вирус турбут эбитэ дуу. Аһа, онно радиопротекторынан, онно радиопротектор это онно кедровитин. Олох махтону хааһы курдук сиэммин олох киэһэ алта чааска ыннырым үчүгэй презентация ыыппыппыт. Туох да буолбатаҕын курдук. Оннук уонна Кыра эрдэхпиттэн быһа анемия, миэхэ олох анемия диэн олох били аа анемиялаахпын чэ билэбин диэн курдук да улаханнык били анемиям үчүгэй буолара буолуо диэн өйбөр оннук вообще суох этэ. Ону быйыл туохха диспансеризацияҕа анемиян үчүгэй диэбиттэрэ олох наһаа соһуйбутум. Ити анемиябыттан сылтаан бирээмэ ыйдаан балыыһаҕа сыппыт иҥ кэмнэрдээхпин. Вот, оттон анемия буоллаҕына төһөлөөх ыарыыга икки үстэн тахха ыарыыга тэбэр дииллэр дии. Онон улахан эмиэ ити результат дии саныыбын. Так, стоматикка кедровитин наһаа үчүгдүк көмөлөспүтэ, кожаҕа көмөлөһөр наһаа үчүгэйдик, бу манан постоянно сухая кожа, аһа, онтукайын олох Ону кириэминэн хоттоххуна били кыратык үчүгэй буолар, онтон хоторо эмиэ аҕыйах чаһынан эмиэ же хатаран киирэн барар. Батта дии сухой туох проблемный кожа маннык гыннахпына олох манан хайа барыах курдук буолааччы хороҕо. Онно биирдэ сарсыарда хоттоҕум. Онно күнү быһа ынырык мээхтэйдик сылдьар олох. Вот. Туохха оҕом хортуоска сыыһын ыраастыы сылдьан то үөҥҥэ ыттарбыта, то ли кини аллергиялаабыта бу манан бурдук кытаран тахсыбыта. Ол мантан аһаа ону кедровикин испитэ уонна хоттубута, үчүгэй баай буолбута. Вот. Обезболивающий курдук туттуохха сөп кедровикины. Ожогка иһин итинник тирии баастарыгар. Гуля быһыйдьар. Кыһаммыппыт элбэх. Уонна ото антибиотик последствиетын киһи холобура билэр буоллаҕа дии. Антибиотик последствиета хайдах ыараханнык холобура киһи аа радиопротекторга арба ити Ларисалаах Агафья Игнатьевна кэпсээбиттэрэ олох оннук очищение, маннык очищение буоллум, инник таҕыста, маннык таҕыста диэн элбэх киһи кэпсиирдин. Ону буллаҕына мин эмиэ дьэ хайыыр эбит диэбит курдук да олох тугу радиопротекторы биир тугу испитим, биир, биир упаковканы. Онно буллаҕына миэхэ аллараабынан ыраастаабыта. Женскийбынан оттон проблемалаах этим бу до академии, онно бу урукку продукцияларбытынан үчүгэй буоллаҕым буолуо дии санаабытым. Үчүгэй буолбутум оттон туох да беспокойа гыммат этэ. Олох киһи ымыйан эппитин курдук туох да беспокойа гыммат буола хаалбыта. Онтон оказывается туох эрэ ити остаточнай диэбит курдук хаалбыт быһыылаах. Олох биир киэһэ сиэн быста аалбыта, били ыйдаам кэлэр курдук олох ньахчайа аалбытым диэбит курдук да. Онтон сарсыҥҥы күнүгэр сарсыарда эрдэ арай били туох эрэ элбэх баҕайы кэлбитэ. Ону мин били ыйдаам кэллэ быһыылаах дьиэммин дьолоох телеграм туалекка тиийбитим. Олох атын тахсыбыт этэ. Туох выделение бөҕөтө тахсыбыт этэ. Ол кэнтэн сиһим ыйдьыга буолан хаалбыта. Тахсыбыт кэнтэн. Онон тугу эрэ оннук дьэ ыраастаата быһыылаах. Ону бастаан өйдөөбөтөҕүм онтон дошло. Ээ, радиопротектор тугу эрэ ыраастаата быһыылаах дьиэмэ. Вот. Итинник дьэ миэхэ мин тус бэйэбэр инник результаттардаахпын. Аа, өссө туох баарый? Вот эти тымныйаары хайаары гынныбыт даҕаны. Вирус как профилактика олох хайыы сылдьабыт, сии сылдьабыт, оҕолор кэргэним оскуолаҕа үлэлиир, да ону кыра уолум оскуолаҕа үөрэнэллэр, студеннардаахпын, олорго эмиэ оттон сиэн диэммин биэрэбин сиилэр быһыылаах диэхин сотору Мантыйбы бүтэн эрэр дииллэр. Легендарный батончикпыт Туйаара. Ээ, батончик вообще легенда олох. Легенда Самара диэн ааттаан диэхтэр диэри. Аха, легендарный батончик буоллаҕына, наконец-то били суобаһарҕаабаккабыт эрэ сиир сакалааттаныахпыт сотору атыыга тахсыаҕа. Ол буоллаҕына Самараҕа ити ол эмиэ собуоппутугар оҥоһуллар, онуттан ол Самара күннэригэр тоҕо легендарный диye тоҕо диэтэр буоллаҕына били дьоннор атын батончига ол собуоттан тиийэн атыылаһан кэбиһэннэр игиннээннэр да айдаан бөҕөтө буолбута. До того сөбүлээбиппит биһиэхэ били подарок курдук биэрбиттэрэ. Бастаан тиийбиппитигэр. Онно сиэн бараммыт наһаа сөбүлээбиппит. Ол эмиэ состава дигидроглициннаах, таксиполиннаах, инньэ гынан буллаҕына били здоровый батончик, полезный батончик. Наһаа үчүгэй дии. Шоколад сиэхпит, онон туруйбут өссө биһигини эмтиир. Аһаа, сэ. Ону ол били дьоннор барахсаттар ол собуокка тиийэн бараннар атын шоколады атыылаһан кэбиһэннэр. Дьэ, ол иһин легендарнай диэн. Онно мөҕүллүү бөҕө мөҕүллүбүппүт. Хата биир батаппыт сахалар. Слава богу. Онно ол тахсыахтаах атыыга уонна ол туоҕа хаҕа иһин оҥоһуллубут, дизайна оҥоһуллубут, онон оттон чугаһаата буолуохтаах. Манна олох кэһии курдук дьэ бу быыһаабыт, абыраабыт эдьиийбэр олох оҕобор да сиэппэккэбин диэбит курдук да эдьиийбэр олох аҕалан хайаан үчүгэй баа диэбитин дии. Аһаа. Онон суобаһырҕаабакка дьэ сотору минньигэс сиир буолуохпут. Аны туран буллаҕына, оттон Андрей Артурович бэйэтэ идиэйэтэ элбэх быһыылаах. Новый Толмачеваҕа Новосибирскайга туох аттынан мороженое прилавогын ааһан аттынан ааһан истэхпинэ Туяра, скоро у нас будет стоять наше мороженое диэбитэ прилавогы ыйан баран. Оттон чуолкай бу мороженое баар буолар иһин диир кыаҕым суох гынан баран тоҕо эрэ инник диэбитэ, а он просто так не бросается словами һэп оннук киһи. Онон булааны идеятын наһаа элбэх быһыылаах. Аны булааны суруйуобут тигиидэр кэбисэтиин дии тиит маһыттан Байкалга лесопереработка 49 сыл арендалаахтар ол онно. Ол ол холобура үөһээ өттүн строительство барар уонна били мас аллараа өттө силиһэ хаалар буоллаҕа дии таах мээнэ. Онтон ыланнар ити оҥороллор дигидрикибирситин. Наһаа үчүгэй батта. Сырьёбут олох били бэйэбит киэнэ туох да били айылҕаны алдьаппат безотходное производство полезное безотходное производство наһаа үчүгэй. Аны кинилэр булаана үлэлэригэр туох ирдэнэр эбит. Ол суулларбыт мастарыгар хаҥа мастары аҕалан олордон иһэллэр. Ол ата былаана бу вечно диэбит курдук да. Дьэ итинник ону ити Анатолий Чопчоев ыстатыйатын эмиэ дьоҥҥо аахтардахха, биһи дьоммут сахалар Чомчоевы оттон убаастыыр, ытыктыыр киһи буолаа дии. Инньэ гынан буоллаҕына бу продукцияларын сразу өйдүүллэр туох туһалааҕын. Ити Чомчоев ыстатыйата иһин хас да сыллааҕыта таххыбыт ээ. Биһи манна тугунан батсаабынан кэлбитигэр ааҕар этибит уонна эчи хаарыаны диэх курдук дии. Бу маннык баара буоллар диэх курдук киһи ымсыыра ааҕар ыстатыйата. Ол ыстатыйаҕа суруллубут бу илиибитигэр бу тиийэн кэллэ. Наһаа үчүгэй. Аны айылҕалаах дьоннор эмиэ этиттэрии курдук бу олох онно баар онтон ылын диэн ити Иркутскай туоҕуттан бу дикидрикбирситиини олох айылҕалаах дьоннор эмиэ ыйан туох сүбэлээбит игин түгэннэрэ баар, наһаа интэриэһинэй уопсайынан. Онон олох биһигини быыһыы-абырыы кэлбит бу астар, астар, фитоаптекалар, өссө ону таһынан ол топливобут кэлиэҕэ, дьиэ кууйарбыт кэлиэҕэ, дьиэбит дьиэ кууйар диэн биир средство баар буолар, онтуойбут барытын многофункциональный ити амбиега луох баар батта ол курдук буолар уонна барыта натуральный гипоаллергенный буолар. Онон наһаа кэскиллээх улахан корпорация буор босхо биһиэхэ бэриллэр. Биһи ону дьоммутугар ону өйдөтүөхтээхпит. Бу маннык биһиэхэ маннык үчүгэйи, биһиэхэ маннык туһалааҕы, дьоҥҥо норуокка туһалааҕы буор босхо Бу маны ылан туттан, бэйэн олоххун тупсар, дьоҥҥо кэпсээ, дьон олоҕун тупсар, дьону быыһаа-абыраа диэн суолталаах. Вот. Чэ төһө баар кэпсиэхпин сөп. Вопрос баар да? Вопрос наһаа үчүгэй кэпсээн, наһаа үчүгэй кэпсээн диэ. Олох били Самараҕа барбатахпын кэлбэккэ гынан бараҥҥыт тоҕо барбатахпыный диэмэн дии били тренинг кэмигэр мөҕүллүбүтэ иһин биэриннэ диибин дьэ тоҕо барбатахпыный дии саныыбын ону олох Иркутскайга бу сотору эмиэ декабрь ыйга Иркутскайга буолуо дииллэр онуттан онно олох просто быдьаа-быдьаа барабын аныгыскыырга тоҕо барбатахпыный дии дии олорбот гына барабын диибит ону ити продукцияларбын Итинник Көрсүһүүлэр бааллар дии Лариса эттэ Хас биирдии көрсүһүүлэр бааллар бу ааспыкка ааспыт сырыга Ларисалаах семьянан бара кэлбиттэр холобура кэргэнинэн кыра уолунаан ону хас биирдии итинник тренинг барыта уратылаах буолар ис хоһооно биир курдук гынан баран иһин биир олох изюминкалаах туспа туохтаах буолар онон дьаһан тараһан туран барабын диэн Лариса олох хаамай сөпкө эттэ аха Быдьаан тараһан туран баран. Алмата киэнэ олох атын диэбит курдук дии. Олох уонна били полезное с полезным диэн поездка буолар бу манна холобура просто ол буора кытыытыгар сынньана дуу, ол буолгаҕа хөтүөлүү дуу, көрө дуу игин барбаккын манна буллаҕына тэбис тэҥҥэ били көрбөтөх сиргин көрөҕүн да уонна тэбис тэҥҥэ олох били мэйиин хайдан кэлэригэр, хараҕа кэҥээн кэлэригэр ити наһаа үчүгэй возможность биһиэхэ ити изменение кода рода диэн изменение кода рода судьбы изменение кода судьбы рода бу мин бэйэм эрэ олоҕум уларыйбат мин олоҕум уларыйдаҕына тубустаҕына бу мин тулалыыр аймахтарым оҕолорум туохтара барыта маннык уларыйан киирэн барар Онон сыалай улахан маннык туох миссияны сүгэн кэлэҕин. Наһаа үчүгэй. Ол иһин ити Лариса этэрин курдук, олох былдьаһан, тараһан туран барыахха наада. Билиҥҥэттэн хаччыны хуоттанан, бириэмэҕитин хуоттанан үлэлиир буоллаххына халалтаҕытын кытта олох үчүгэй отношениены олохтоон билиҥҥэттэн курдук дии. Аһа, билиэт сыанатын билэн, олох туох эрэ олох маны куоттардахпына олох туохтар улахтан матабын матабын диэбит курдук буолар. Онон чыкытаатын. Чээ, бырастыгын быһа Лариса. Дьэ, Наһаа махтал Туйаара. Былырыын барарбар Иркутскайга барарбытыгар былаана биһиэхэҕэ то ити олох дьиктитэ диэн баар диэн этэбин дии. Олох олоххо дьикти диэн баар. Ону маннык Иркутскайга барабыт диэбиппитигэр били биһиэхэ күн ый буолбут киһи дьоннорбут бу Туйаара, Гуля уонна Андрей Петровичпыт онно бу олох үйэ тухары махтанар киһибит Аэлита Мустафаева ити кандидат медицинских наук, билигин ити трениҥҥэ бээһээ эмиэ үчүгэй продукциялары эҥин бу тугу барытын сырдаппыта. Ол буллаҕына ити кэлэрин истэн баран биһи баабабыт олох бары барабыт диэн ити Аэлита Мустафаева Инстаграмҥа кини нөҥүө бу Инстаграм нөҥүө таххаммын киниттэн ити ыйытаммын бу тугуй, бу хайдаҕый, маны хайдахханабын диэн диагноһын этэн тураммын хайааппар ол Аэлита кэлэр буоллаҕына мин хайаан да барабын диэн үһүөн барбыппыт. Оннуттан Аэлитаҕа тиийэммит махталбытын эппиппит ити онно оҕо көрсөн кэлбиппит диэн. Оннуттан олох дьиктитэ диэҥҥэ буоллаҕына Билиэткэ ити олох бу үһүөн барарбытыгар оччолорго оруобуна биһи барарбытыгар олох барыта суол суол аһыллан биэрэн олох барын барын диэбит курдук буолбута онно үһүөн 12 тыһыынчаҕа Иркутскайга баран кэлбиппит. О билиэппит оннук буолан биэрбитэ. О бастаан билиэт суох курдук этэ, онтон ити Люба Никандрова диэн партнербут эмиэ үчүгэйдик ЭЦВ-нэргэ акция буола турар эбит, хайдах оннук элбэх пуумма буолуоҕай, билигин көрүөм диэн баран Лариса 12 тыһыынча диэбитигэр оо оҕотох киһи даа диибин һоох үс киһиэхэ диэбитигэр олох сразу ой биһи билиэт ылабыт диэн бараммыт ылан бараммыт олох көтө турбуппут дьиэ курдук сөп. Онуота итинник олоххо дьикти диэн баар. Оннуттан бу Андрей Артуровиһы кытта бииргэ сырыттахха хайдах эрэ бу кэнни иһиттэххэ барыта остуоруйа курдук буолан иһэр диэбит курдук. Ону тренинг кэмигэр биирдэ эмэ кэстээч бу этээччибин ону туох тренинг кэмигэр Андрей Артурович молитва диэн ааҕар сөп. Ону буоллаҕына как раз былырыын ол Иркутскайтан иһин кэлбиппит, оннуттан Крещение күннэригэр тренинг буолбута, ону эмиэ тренинг кэмигэр хайыы олордохпутуна арай мин уугут аттыгытыгар бу туохтаргытын төлөпүөҥҥүт уу аттыгар игин туруон сөп игин бу молитва курдук уугут игин ыраастаныан сөп игин диэбитигэр эмиэ мин эмискэччи сүүрэн тиийэммин тымныы уутун аттыгар ууран бараммын молитватын истибитим. Ону ол истэ турдахпына биир чүөчэ камиҥҥа били академия камиҥҥа таххаллар ону уой яблокам таннаах буолла уум наһаа минньигэс ууну истим хаһан да маннык ууну испэтэҕим мин дии суруйда ону суруйбутугар мин эмиэ буоларын курдугаттан Одьу нууччалар барахсаттар омуннара дии санаатым сөп. Онтон оҕом сарсыарда турда уонна туран баран графинтан уу кутунна уонна эттэ: «Маа, уубут тоҕо яблокамтаннааҕый?» диэтэ. Мин олох уунан ыстарбыт курдук буоллум. Ону итинник олоххо дьикти диэн баарын Андрей Артуровичка бу академияҕа Туйаараны Гуляны кытта билсэн баран итинник араһаны дьиктигэ барытыгар түбэһэҕин. Итинник ону били эппиккэр хаҥарыан эрэ кэрэхтиэм курдук туолан иһэр курдук онуттан бу хаамай үчүгэйдик туохтуу ити этэллэр дии маннык туох һуох-һуох дии сырыттаххына һуох буолар, баар диэтэххинэ баар буолар диэн дии. Онуттан Христина Корякина наһаа үчүгэйдик кэпсиир ити аффирмация диэн баар диир. Ол буоллаҕына Били ыалдьабын, ыалдьабын дьэ итинтим ыалдьар, мантым ыалдьар дии сылдьар киһи хаһан да оспот диир, оннооҕор сыыһа аҥарар киһи хайыыр диир. Я не больна, я не больна, я не больна диэммин бу ыарыыбын барытын сүгэ сылдьыбытым диир, онтон блин онтон бу тоҕо туохтаах оһон биэрбэппиккэбин диэни я здорова диэбитим диир. Я здорова, я здорова диэбиппэр бу туох баар пожизненно дьэ оннук эмтэнэҕин, маннык эмтэнэҕин итиннэ бу ааспат аасман бу туоҕун диэбиттэрэ билиэн олох арааһынай ити туохтар арааһынай улахан диагнозтаахтар бүгүн ити группаҕа эмиэ суруйда аҕай ону көрө-көрө үөрэбин олох наһаа үчүгэй итинник дьоҥҥо Бу Туйааралаах, Гулялаах баар буоланнар итинник улахан ыарыылаах дьоннорго көмөлөһөн, бу олохторо олоххо олох хаачыстыбата да уларыйдаҕына диэн дии, аны биһи паапабыт элбэх ыарыыны көрсүбүт киһи буолан этэр. Ол тугуй хаһан эрэ эргийэн кэлиэ, улаханнык саҥарыма диэннэр диэн оннуттан һибилигин баарбын, һибилигин дьоллоохпун, һибилигин дьону кытта тэҥҥэ сылдьабын, онтон ордук дьол туох баарый диэн. Оннук. Оннуттан билигин кыргыттарга результат кэпсиир ким кэпсиирий? Агафья бааргын да Агафья киирэҕин? Агафья эмиэ результат бөҕөлөөх. Дорооболорун, көстөбүн дуу? Көстө иликкин пока. Аһа, Көһүннү? кэллэ. Мгм. Дьэ. Дорооболорун. Мин булана бу саҥа продукциялары туоххан ити Иркутскайга кэпсээбит туһугар Иркутскайга барбыттарыгар мин ити Ларисаҕа туохтарын ити ссылка ыыппыттарыгар ону ааҕан көрөн бараммын туох уолбар барсар эбит диэммин туохтааммын радиопротектор диэни сакаастаабытым. Декабатин радиопротектор диэни үс үс хааны сакаастаабытым. Онтон кэлбиттэрин кэннэ хайдах эрэ мин ити былырыын тымныы баайы маҕаһыыҥҥа үлэлии олороммун ыалдьан хаалбытым. Гайморитым дөлбү көппүтэ. Ону ити уол уолбар иһэрдэ кыралаан уолбар сэрэнэммин атын туох курдук профилактика курдук киниэхэ биирдиини иһэрдэ сылдьан бараммын бэйэм ыалдьыыппар трениҥҥэ истибиппинэн ыалдьар кэмҥитигэр күҥҥэ үстэ иккилиини иһин диэбиттэригэр оннугу истим. Истибиппэр истим онто сотору буолан баран арай бу итиилиини бөҕө тахсар, бэрэм эриҥҥэ бөҕө тахсар. Хаһан да инники эриҥҥэ миэхэ тахсыбат этэ. Просто барыта токуйуллан-хаайыллан баран сылдьар этэ уонна олох тахсыбат ыбыс ыарахан буолар этэ, наар төбөм ыалдьан бэлэм маннык төҥкөйдөхпүнэ сулустар көтөллөр. Ыксааммын бараммын наһаа элбэхтэ тэстэрбитим мин, проколлаппытым муннубун. Онтукум баланы бырыам просто ириҥэ бөһө таҕыста, наһаа бэркиһээтим, соһуйдум. Бу туохтан бу радиопротектортан тахсар эбит диэммин. Бирэмэ чэпчээн хааллым. Ону мин инньэ диэн суруйдум, онтон ол инньэ Белла суруйда дуу, Бирэмэ эмиэ туох бөҕө таҕыста диирдэ. Мин миэхэ эмиэ таҕыста, мин эмиэ оннук хайата. Онтукабыт бары ити радиопротектор алдьархай үчүгэйдик ыраастыыр эбит. Гайморовай пазуханы барытын ыраастаан кэбиспит. Наһаа абыранным инньэ гынан ол тугун наһаа убаастаатым. Онтон сыыйа-баайа дьэ ити туох кэлбитигэр аккаастаан киирэн бардым. Кардиовит витабреин, кардиовитин, инулин. Инулины наһаа сөбүлээтим эмиэ сыыһа аһаан биһэн бараммын хайаатахпына инулин олох сразу көмөлөһөр эбит. Уонна Ото ити античихчихпытын ыламмын үксүн наар оҕолорбутугар биэрэбит. Оҕолорго иһэрдэ сылдьабыт. Киилэр эмиэ наһаа сөбүлээтилэр. Кедровитин, кедровитины иһэн бараммын, дьэ мин эмиэ сакаастаан просто ымсыыран-ымсыыран сакаастаан бараммын, сиэтим күнүс, күнүс сиэтим. Күнүс сиэн бараммын наһаа үчүгэй амтаннаах эбит диэн бараммын, киэһэ эмиэ сиэн кэбистим. Дьэ ол кэнниттэн мин үчүгэйдик ыраастаабата дуу миигин эмиэ. Олох дьаам сүүрдүөр диэн тыл баар батта. Ол курдук дьэ мин ол түүнү быһа дьаам сүүрдэн таҕыстым. Онтон куттанаммын эмиэ тохтоон хааллым. Аны тохтоон бараммын, тохтуу диэн бараммын, ата антаны наһаа үчүгэй, хайдах эрэ сиэхпин наһаа баҕарабын. Тохтуу диэн бараммын Аркадий сарсыардатын дьиэҕэ оччолорго уже дьиэҕэ олорор кэммэр сарсыардатын сиэтим. Ону уже таһаарбатаҕа. Чэй баай эбит, наһаа үчүгэй амтаннаах биһи наһаа сөбүлээтибит, оҕолорум эмиэ наһаа сөбүлүүллэр, сиэннэрим эмиэ сөбүлүүллэр, хаһы да иһиэхтэрин баҕараллар. Омеганы сөбүлээтибит, наһаа үчүгэй туох амтаннаах. Бирээмэ балык, строганина амтаннаах, ону эмиэ наһаа сөбүлээтибит. Кардиовитины кэргэммэр иһэтэбин, онно проблемалаах буоламмыт. Постоянно өһөтөллөр, ону сүрэҕиттэн быһыылаах, ону өһөтөллөрү да арыйаччаабыт курдук. Оннук уонна туох Витабрена оҕолорум эмиэ сөбүлээтилэр, кыыһым сөбүлээн сиир. Кардиовитины күтүөтүм эмиэ сиир, үчүгэй баҕайы давлениелаах айан дьоҥҥо үчүгэй эбит. Оннук биһи наһаа сөбүлээтибит продукция. А так буоллаҕына бу кэнники ити Самараҕа барбыттарыгар день и ночь сакаастаабытым. Онтукабын бэйэм наһаа сөбүлээн сиибин, наһаа үчүгэйдик 5-6 чаас мин наһаа өр утуйбат киһибин, түүн да утуйдахпына сарсыарда эрдэ турар киһибин. Алта чаас олох спокойно үчүгэй баайдык уһуктан кэлэбин. Уонна урукку скованнайдарым олох илиим атаҕым утуйар эгин үчүгэй баҕайы олох ааспыт уонна сиһим ыалдьар эгин бу ааспыт эбитэ. Наһаа хамсамматахпына ыбылы аһара хатаха бэйэм даҕаны оҕуруокка үлэлиирбин аһара хамсанан биһээччибин. Онтукам миигин хайда эрэ кэнники наһаа не беспокоит. Оннук наһаа үчүгэй продукциялары сиэммин олох туһана сылдьабын диэн наһаа үөрэ э, астына кэпсиибин, дьоҥҥо эмиэ кэпсии сатыыбын. Наһаа үчүгэй продукциялар. Кытаатан, аккаастанан сиэн биһи продукцияларбыт. Аха, махтанабын Агафьяҕа. Бу Агафья Тааттаттан Ытык Күөлгэ эмиэ почти тэҥҥэ бу Гульнораҕа киирэммит хакаастааммыт туохха бииргэ тэҥҥэ үүнэбит, сайдабыт. Аха, онно ким баарый? Ким киирэрий? Даша, Дария Мындарова киирэҕин да? Дьэ Ытык мааны Таатта иһириттэн барыгытыгар итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун, үтүө киэһээнэн. Мин буоллаҕына бу продукцияны ааспыкка айтан аһарбытым курдук аһаабытым иһин 5 сыл буолла, Туйаараны кытта почти тэҥҥэ. Бастаан американскай фирмабытыттан результат бөҕө талбытым, махтанабын аҕай. Кырдьык ол бириэмэтигэр оруомна бу продукцияны сөпкө таба тайанаммын сылдьарбар айас наһаа махтанабын. Санаатахпын санаатаҕым аайы Туйаараҕа уонна Гуляҕа махтанабын. Сөп, онтон бу былырыын кыргыттар Иркутскайга барбыттарыгар эмиэ кедровитин уонна радиопротектор диэн сакаастаабытым. Кырдьык бастаан ити кедровитины бастакы күннэргэ этэргэ диэри конфетка-то непростая. Эмиэ иккилиини иҥин сиэн кэбиһэн баран туох этэй кыра хайыы сылдьыбыппыт, проблемалана сылдьыбыппыт. Аһаатар кыһын иҥин. Онтон дьэ бу норматын билэн баран күҥҥэ биирдэ иһиир буолбуттар уже испит-үөспүт норматыгар түспүтэ. Ону кытары тэҥҥэ бу радиопротектор диэн эмиэ испитим. Кырдьык бу биһиги ити миэхэ эмиэ гайморитым суох этэ эһэп, ону буоллар туох этэй тымныы сиргэ олорорбутунан дуу, били погоднай условиябытынан дуу хайдах дуу иһин биир инник туох таххар эбит сыыҥ сыраан диэбиккэ дылы ириҥэ эҥин миэхэ эмиэ оннук дэлби таххыбыта, ыраастаммыта, короче муннум уонна күөмэйим дэлби ыраастаммыта. Ириҥэ бөҕөтө сарсыарда аайы таххар тэбили маны хонуктаах илбин кытары. Һэп. Үчүгэй баайы мутукча амтаннаах наһаа үчүгэй кедровитин кэнники нэмин биллэххинэ наһаа үчүгэй. Уонна туох этэй? Уонна ити анти хамсык античихчихпытын постоянно иһэбин на постоянной основе курдук уонна ити сиэннэрбитигэр эмиэ биэрэбит племянниктарбар иһин биэрэбин сөбүлээтилэр эмиэ антибиотига суох бу үтүөрэн хаалабыт диэннэр астыналлар испэк антибиотигы били иһин туттунар буолан эрэллэр дьонум Эп уонна кедровити билигин буоллаҕына омеганы иһэ сылдьабын, били син биир сүһүөхтэрим сүһүөхтэрим син биир ыалдьыахтара диэбит курдук чэ профилактика курдук ити туохпун омега иһэбин уонна ити антивируспун иһэбин Ону бу аҕыйах хонно буквально бу понедельниктан саҕалаабытым бу марафону кытта хаһан саҕаламмытын өйдөөн биһиэххэ диэммин неоинулин испитим. Бастакы күннэргэ киэһэттэн киэһэ иһэбин. Бэйэм саахарым тойом суох үчүгэй били хаһан эрэ эмиэ Аэлита Мустафаева кэпсээбитэ мин бэйэм саахарым суох страдайдаабаппын гынан баран профилактикалааммын кини холобура сарсыардааҥҥы аһылыгын эбиэтин кэнниттэн биирдии капсуланы иһиибин диэбитэ, онтон утуйарбар уже икки капсуланы иһиибин диэбитэ. Ону түктэммин диэбиккэ дылы бу бэҕэһээҥҥиттэн эмиэ киэһэттэн киэһэ иккилии капсула неоинулин иһэн эрэбин. Үчүгэй курдук, үчүгэй курдуга буолта үчүгэй. Буллаайы уонна буоллаҕына. Ээ, бу илиибин көрбүччэ бу хаһан эрэ биир кыыс нуучча кыыһа кэпсээбитэ. Дьэ, кедровитин бахаччык анныгар эрэ иһэммин бу мин гигромам суох диэтэ. Бу миигин чугастык билэр дьоннор билэр буолуохтаахтар. Бу манан шариктаах этим. Манан маннык бурдук бурдук кэлэр уонна маннык чыбыдык биллэр бэкэм бу оҥхой курдук түһэр этэ. Онтукайым бу кедровитин уонна радиопротектор испиппин кэннэ саас суох буолан хаалбыттэ. Ол бу ити американскай фирмабын иһэрбэр син биир баар этэ. Отжиманияны улаханнык оҥоро иҥэн сатаабат этим. Бу билигин үчүгэй баай. Мантыкайым бу сүтэн хаалла бу кырдьыктыы этэбин айас. Миигин чугастык билэр эрэ дьоннор билэр маны. Уонна ити бу билиҥҥилэр билигин буоллаҕына бастакы кыргыттар эмиэ Самараҕа барбыттарыгар наар хакастыы-хакастыы олорон булла. День хакастаабытым икки упаковканы. Биир упаковкам бүттэ. Бүгүн буквально бүгүн сарсыарда иккис упаковка сарсыардааҥҥы дейбын астым. Үчүгэй баайы сөбүлээтим, айар сэниэ бөҕөтө биэрэр, күнү быһа киһи сэниэлээх сылдьар, хамсана бэйэм даҕаны хамсаныылаах оҕус үлэлээхпин, ветеринарбын, вызывной. Туох этэй, киһи тугу эрэ постоянно куруук гыныан баҕарар, физически үлэлиэххин баҕараҕын, онтукайгын тулуйаҕын. Уонна бу диэн эттэххэ туох дии, бу күннэргэ наһаа былыттаах иһин хадара алтынньы ый буолан ааста дии. Онно буоллаҕына улаханнык хайаабакка сырыттым ээ, баттаппакка диэбиккэ дылы, былыкка баттаппакка. Үчүгэй метеозависимостаах иһин дьоҥҥо иһин үчүгэй баай буолуо эбит бу диэймит. Киһи сэниэлээх сылдьара туох куһаҕаннаах буолуой. Онтон ночпун эмиэ сакаастыам этэ бу күннэргэ. Үчүгэй продукцияны сөбүлээтим уонна куттаммаккаҕыт иһэн иһиэххэ наада. Ити ааспыкка уонна ким этэр этэ дии, ити били шаура. Хаста да туран баран биир стакан ууну иһэбин, онтон где-то 5 мүнүүтэ киһим биир ону-маны гымма гынар, онтон бу туохпутун иһэбит диир зарядка хай туох кэнниттэн бу сарсыардааҥҥыбын иһэбин. Ону кытары тэҥҥэ олорон эрэ сразу Сылаас ууну испэккэ, эмиэ 5 мүнүүтэ курдук буолан баран, биирдэ сылаас ууну иһэбин диэбитэ, ону тутуһа сатыыбын эмиэ. Чэ, миэнэ инник. Махтанабын Дарияҕа. Наһаа үчүгэйдик кэпсээтэ. Ити туоҕу хаҥа продукцияларга буоллаҕына ити Success Night-ка биһи эмиэ результаттаахпыт. Ону Кэргэним хас таһыллааҕыта атаҕын сыыһа үктээн манна иҥиирин быспыта үһү, ону буоллаҕына атаҕа тостубута уонна иҥиирэ быстыбыт диэн этэ, ону туохтуур били хаахырдаах иҥин буолан манна операция оҥороору гыммыттарыгар балыыһаттан уоран ыламмын диэки илдьэ бараммыт саха сахалыы эмтэммиппит, онно наһаа үчүгэй эмиэ сахалыы эмчит баарга түбэһэммит эмтэммиппит, эпэрээссийэлээппэккэ эҥин эрэ быстарбакка эрэ онно ол гынан баран бу хаамта атаҕа сылайда эҥин даҕаны түүн атаҕын иҥиирэ тардан сатаан утуйбат этэ ону омуннаатахха Success Night иһэн баран бастакы күнүттэн ыла олох атаҕын иҥиирэ тардыбакка эрэ утуйар буола сылдьар. Ити туохтаах ол били састааба наһаа үчүгэй буолан туох урук ол акселер или урукку туохтарбытын иһэр эрдэҕинэ даҕаны иһин биир ол атаҕын иҥиирэ тардар этэ оттон ити Success Night иһиэҕиттэн атаҕын иҥиирэ тардыбат буолла диэн хайыыбын. Ити энергия биэрэрэ диэн чуолкай олох день истэххинэ энергия ылаҕын онуттан Мин хардары наар маннык туох ити этэрим курдук арааһата туохпун баҕалаах кыратык скептик оҕус киһибин быалаах да хайдах туоннута иһэн бараммын наар обострение ылар идэлээхпин сөп ону буоллаҕына били день иһэн бараммын давлением дэлби таххыбыта ону таххарын билэбин ону буоллаҕына отон Табаар скептик буолбатаҕым давлением таххар ону түбэм ыалдьар хадыр ыарахан курдук индианыбын оннуттан били эбэн биэриэхтээххин игин дииллэр игин диэн бараммын иккис игин туохпун ыламмын иһэммин сиэммин игин билигин олох давлением үчүгэй төрүт таххыбат оннуттан ити маарын эми группаҕа суруйалларын курдук обострениены кыратык тулуйуохха наада тулуйдаххына биирдэ бу туохха тиийэҕин. Үчүгэй состояниеҕа тиийэҕин буолла, онтон бу оннук буолабын, маннык буолабын, оннук гынабын, маннык гынабын диэн кэтэнэ артахха арааһа олох ааһан биэрбэт быһыылаах. Оннуттан академияҕа хайаан даҕаны академияны истэн бу дьоннор күн аайы презентацияҕа киирэннэр бу средаттан, өрөбүлтэн ураты презентация буолар, ол ол онно кэлэннэр дьоннор хайдахтаах курдук арааһынай ыарыыттан босхоломмуттарын бу махтана-махтана кэпсииллэрин иһиттэххинэ, кинилэри кытта тэҥҥэ махтана-махтанаҕын бу Андрей Артуровичка бу академияҕа махтана-махтанаҕын туох баар ыарыын ити Даша эппитин курдук ээ арба оннуктаах этим дуо онтукам баран хаалбыт эбит дуу диэҥҥин өйдөөн кэлэ-кэлэҕин саныыгын кинилэри кытта тэҥҥэ онуттан хас презентация атын атын киһи кэлэн махтана-махтана кэпсээтэҕинэ туох наһаа үчүгэй буоллаа дии бу киһи бэйэтэ онно оттон били мэйиилиин уларыйаҕын диэн как как мыслишь, так и действуешь, как действуешь, так и живешь диэн Андрей Артурович этэрин курдук итинник. Онно Мария Лякова кэллин дуу, Маша? Бааргын дуу? Кэллим, аһаа, кэллим, билим Аһаа. Аһаа. Дьэ, айаннаан кэллэ Маша. Аһа, приветтерин. Мин буоллаҕына февраль ыйтан киирбитим диэн кэпсээбитим дии марафон марафоҥҥа академияҕа. Уонна киирэн бараммын дьэ март ыйтан хакаастаан сүлүнньэйкэ хакаастаан сииһирдьэбин. Бэйэм сүһүөх ыарыылаахпын, паапабыт булана сүрэҕинэн проблемалаах, ол иһин кардиовитин сиир, мин буоллаҕына ити барытыттан сиибин. Оттон мин бүгүн кэпсиэхпин баҕарабын бу античихчих туһунан. Тоҕо античихчих диир буоллахпытына ити социальнай сеттэргэ блокировкалыыллар, ити тылы сөбүлээбэттэр эбит, ол иһин антихамсык или античихчих диибит. Бу буоллаҕына олох дьэ билиҥҥи үйэҕэ биһи аан дойду биһи сирбитигэр сатыылаабыт дьэ хамсыкка олох драгоценнай туох продукт дии саныыбын мин. Кини буоллаҕына састаабыгар дигидрокверцетиннаах, ыс битэмииннээх, синк баар уонна икки кислоталаах глиссеризиновая кислота уонна гидрококсикоричнай диэн. Ол аата туох противовоспалительнай уонна антиоксидант диэн буолар. Бу буоллаҕына аҥардас тымныйыыга эрэ буолбатах, хамсыкка эрэ диэн буолбатах, кини элбэх медицина дьэ 10-11 направлениетыгар барытыгар иһэллэр эбит. Ким Айлита Мустафаева этэринэн, били ириҥэлээх ириҥэлээх баастарга кулгаах били атииттыыр дии кулгаах атиитыгар күөмэй ириҥэлэригэр иҥин Уонна туох баар воспалительнай процесстаах ыарыыларга барытыгар туһалыыр эбит. Уонна өссө кини даже туох диир, били туох баар диэ көлөһүн запах пота. Онно туһаналлар эбит, атах атах сыттанарыгар, туох баар грибоктарга уонна антипаразитарнай, антигермитнай диэн эбит. Мин бэйэм туһаммытым диэн бу олох марафон олох бастакы күнүгэр ыалдьан хаалбытым. Кыраадыстанаммын, муннум дэби бүөлэнэн, төбөм дэби ыалдьан, олох сытынан биспитим. Ону оруобуна антивируһум бүттү, античехциигым бүтэн хаалбыт этэ. Ону то бу как всегда Ларисам выручайдаан киниттэн ыламмын иһэммин бүгүн күннээххэ бу кыраадыһым түһэн, күөмэйим аһаллан олох чып курдук буоллум бүгүн. Ол иһин буоллаҕына саха ыалыгар барытыгар аптечкатыгар баар буолуохтаах дии саныыбын. Ону оҕолорго дэһэрдиэххэ сөп уонна оттон бэйэбит кыратык эмитэ туох эмитэ тумуулаары хайаары гыннахпытына олох хайаан да иһиэхтээхпит диэммин рекомендуйдуубун. Кэнник миэнэ кылгастык. Машаҕа махтанабын. Маша арай бастакы марафон бастакы күнүгэр үчүгэйдик таххан кэпсээтэ, онтон буоллаҕына арай иккис күнүгэр киһим телефоннаабытым олох Нэһииччэ хаҥарар, иһиттэн хаҥата сатаан таххыбат Ону буоллаҕына бу аны ыалдьан хааллым бу онно продукцияны хаһан кэпсиэхтээх этибиний, антисептик туһунан кэпсиэхтээх этим батта хаһан кэпсиэхтээх этибиний, бу ордук үлүгэрдээх ыалдьан олороммун аны ол остум диэн кэпсиибин дуо диэтэ. Онуттан баар эмиэхэ диэммин хайаатым, ону биэрдим ону. Бэйэм да соһуйдум дии. Олох атын киһи олорор, атын киһи куолаһа иһиллэр, онно олох били Махтанабын наһаа Лариса. Аһа. Наһаа наһаа улаханнык ыалдьыбыт этэ. Ону уоллаана баар ээ диэбин бачча чугаска киирэҥҥин ыл диэммин хайаабытым муну. Кыра уолбунаан иккиэн кыраадыстанан хааллыбыт диэбитэ. Онтукам суох диэбитэ ол иһин ити. Онуттан Иннэ туох этэй? эбэн этэбин да биир Аһа. даҕаны биир даҕаны таблетканы тугу испэккэбит олох аҥардас бу античахчыыгынан эп күҥҥэ иккилиини иһэммин олох бу чөлбөр түстүм диибин. Наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй. Махтанабын Маша. Аһа. Маша буллаҕына бу олох академияҕа киирээт да марафоҥҥа ыстаммыта диэбит курдук. Марафоҥҥа ыстаммыта уонна олох марафоҥҥа киирэн баран маннык результат доруобуйаларыгар результат бөҕөлөөхтөр ити улахан уолугар да иһэрдээр, оҕолоругар да иһэрдээр элбэх оҕолоох эмиэ бэйэм курдук, оннуттан элбэҕи иһэн оттон паапалара эмиэ ити сүрэҕэр проблемаланан хаайын эмиэ кардиовитинна иһин диэн кардиовитин ылан иһэн билигин олох ити success day night хайаан баран эмиэ олох иһэбин диэн былдьасыһа сылдьан иһэр буоллубут диэн наһаа үчүгэйдик кэпсиир ону элбэх оҕолоох киһиэхэ бэйэм бэйэм курдук санааммын олох махтанабын Маша наһаа үчүгэй аһаа онно ким Наташа Андреева киирэҕин Наташа Дорооболорун. Аһа. Ой, эмиэ улахан бэлэмин улахан баҕалаах. Төннүм да? Аһа. Дорооболорун. Үтүө киэһэннэн диэххэ улаханнык бэлэмим суох. Мин бу атын инники уже билиһиннэрбиттэрэ буолуо дии. Наталья Андреева, Покровскайга олоробун, биэн алта саастаахпын, идэбинэн бухгалтербын. Академияҕа кэлбитим үс сыл буолла. Бастаан ити кэпсээбиттэрин курдук американскай продукцияттан саҕалаабыппыт. Американскай продукциябыт эмиэ үчүгэй баа результаттары аҕалбыта. Туох да диэн кэмсиммэппит, үчүгэй баҕайы. Онтон билигин буоллаҕа ити санкцияларынан сибээстээн российскай продукцияларга көстүбүттии. Российскай продукциялар эмиэ наһаа үчүгэйдэр. Бэйэм бастакынан ити Иркутскайга боруобалаабытым. Тиийэн бараммын тымныйан ыалдьан хаалбытым, бастакы күн экскурсияҕа күлэйдээн бараммын онтон онно онно туох испитим аата кыдьыбытым, тугум барыта олох умайа сылдьыбыта наһаа ынырык. Радиопротектор испитим уонна кедровитин сиэбитим. Хастыына даҕаны кедровитины олох кэмпиэ курдук күҥҥэ биэстэ иһэбитим быһалаах бадаҕа. Радиопротекторы буллаа күҥҥэ үстэ испитим, өссө ону ааһан витабрейын кытта испитим онно. Онтон дьэ олох түргэн баҕайытык чөлбөр түспүтүм, үһүс күҥҥэ баалга вообще туох да буолбатаҕын курдук сылдьыбытым. Постепенно били иккис, үһүс күммүттэн үһүс күммэр уже үчүгэй баҕайы буолбутум. Ол иһин сразу бу продукциялар көмөлөһөллөр, үчүгэйдэр эбит диэммин сыаналаатаҕым дии. Аһаа, онно да бэйэм бу наар давлением эмиэ хамсыыр, түһэр, таххар, наһаа күүскэ да буолбатар постоянно уонна э, туох метеозависимостаах баҕайы этим олох. Бу халлаан куһаҕан баҕайы буолар кэмигэр наар төбөм дэлби ыалдьар, төбөм дэлби ыгаар, сарсыарда аайы били маннык муннум муннубуттан хааннаах выделение таххар буолар этэ. Онтон кардиовитин испитим, били сосудтарга үчүгэй, давлениеҕа үчүгэй, уонна сүрэҕим одышкалааччы диэн. Ону испиппэр олох туоҕум, выделением вообще сүппүтэ. Выделением сүттэ, үчүгэй баҕайы холобур уже тыынарбар уже үчүгэй сарсыарда аайы муннум блин наар бүөлэнэн турааччы этэ. Артахаан били маннык хаалар быһыылаах этэ. Билигин онтукам суох, аһаа, туоҕум Уонна одышка миин дэлби кыччаата, давлением мээнэ түспэт тахсыбат, ол иһин ити продукцияны эмиэ баастаатым. Антивируһу эмиэ ыалдьаары гыннахпытына иһэбит, сразу били ударнай дозаннан, оччоҕуна били ылларбаккын мээнэ били ыалдьаргын чувствуйдугун дии, күөмэйин иһин слабостаан киирэн бараары гыннаххына антивирус иһэбит, ол иһин да миэхэ үчүгэй холобура. Уонна бэйэм результаттарбыттан Ото ити туох аһаа инулин, инулин, неоинулин туохха ЖКТ-га үчүгэй. Холобура мин туох үөһүм суох таастаах буолан били үөспүн быһан ылан бырахпыттара. Ол иһиттэн били диетанан игин аһыахтаахпын. Постоянно били манан анньар этэ. Били кыратык сыыһа аһаан кэбистэхпинэ эйигин анньар, наар аалар идэлээх этэ. Билигин буоллаҕына тоҕо эрэ онтукам тү-тү-тү улаханнык саҥарбаппын, биллэрбэт, ханнык биллэрбэт. Холобура, нормальнай киһи курдук аһыыбын диэхпин сөп. Ити инулин, не инулин испитим кэннэ. Уонна погрешностаары иһин гыннахпына бэйэм оттон оннугу эбинэммин сии сылдьабын. Постоянно всю линейку продукции сиибин. Папабыт буоллаҕына ити омеганы наһаа сөбүлүүр, неонулин биэрэбин, саахардаах игин. Результаттара, анализтара быдан тубустулар. Өссө да оттон дальше иһэн иһиэхпит буоллаҕа дии. Вот онон биир продукцияларбыт киһи дьоҥҥо кэпсииригэр туох даҕаны туох диэн кыбыстыбакка кэпсиир, туох да куһаҕаны аҕалбаттар, икки дылы бэйэҥ туосатын көрөҥҥүн бэйэҕэр сөптөөҕүнэн көрөҥҥүн аһыаххын наада. Күҥҥэ хаста иһэргин. Мин кардиовитины иһэрбэр холобура күҥҥэ үстэ иһэр этим бастаан. Уопсайа оннук үс тугу испитим уонна пока испэккэ сылдьабын билигин. Били маннык кыратык перерывтыы-перерывтыы испитим үс флакону. Күҥҥэ үстэ били аһаан иһин баран иһэр этим мин холобура. Онто эһи бэйэҕитигэр баҕар көрүнээрин дии хайдах иһэргитин, потому что наһаа элбэх истэххэ эмиэ ити Гуля кэпсээбитэ дии давлениета хайдах эрэ хамсаабыт быһыылаах этэ. Вот. Тугу диэхпиний то барыгытын академияҕа ыҥырабын, потому что академияҕа үчүгэй кэпсииллэр, үөрэтэллэр, дьоннор бэйэлэрин результаттарын билсэллэр. Онон бу махтанабын, бу саха сиригэр тарҕатааччы Туйаара бар, Гуля бар, менеджер бар, наһаа үчүгэйдик көмөлөһөллөр. Лариса бар эмиэ махтанабын, наар сүбэлээччи, ону-маны ыйыттахпына по маркетингу диэн диэбит курдук Блин, наар наайымҥа үлэлиир буоламмын, солото суох буоламмын наар сүрэҕэлдьээммин быһалыы Ларисаттан ыйытабын. Хас ыһыахпын сүрэҕэлдьээммин, ончу баары кэппиэттиир, аһа, маннык-оннук диэн. Вот, академиябар махтанабын Николайга, Андрей Артурович Шаураҕа, махтал кыргыттарга барыларбытыгар. Дьэ, кылгастык Махтал. инник. Аха. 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 Үчүгэй результаттар. Оттон ким Ыйытабын да Ээ, Аха. баҕар итиннэ истэ олорор кыргыттар эмиэ бааллар сиэбиттэрэ иһин ыраатта итиннэ Татьяна көстөр истэ олорор эбит. Мгм. Баҕар тугу эмит этээйэллэр ыйытан көрүҥ эрэ баҕаста. Аха. Ким эмэ результат хаҥа киһи үллэстиэн сөп дуу? Ким да хаалбат баҕалаах. Надежда Егорова результат этиэн дуу, Надежда? Дорооболор наһаа. Аха. Үтүө киэһэннэ. Мин была Үтүө киэһэн. результатым результатым элбэх. Мин была билигин балыыһаҕа операционнайга хоһутаан үлэлиһиидьэбин. Бу саҥа продукция «Здоровая еда» диэни эбиэт заменяю обед. Ону бары сөҕөн көрөллөр, бу эн туох космическай аһынан аһаан эрэҕин диэннэр күлэллэр. Инник аһаатаххына сотору көстүбэт буоларыҥ буолуо ыран дииллэр. Ону то бачча улахан киһи наһаа ырбатым буолуо диэммин күлэбин. А так туоҕу ити сибирскэй технологияны сиэбиппит, аһаан саҕалаабыппыт били декабрьга ыйга Иркутскайтан хакастаан ыламмыт аһаан саҕалаабыппыт, результаппыт элбэх. Оҕом эпэрээссийэлэммитэ, онно түргэн баҕайытык восстановить буолбута онтон Бэйэм была бу күннэргэ маннык диэн замечайдаан көрдүм күһүн дьиэбин ремоннаабытым. Онно көхсүм ыалдьыбыта эмискэ баайы. Онтон тоҕо ыарыйда диэммин туохтарбын продукциябын барытын күн аайы барытыттан боруобалааммын иһиэбитим. Онтон көхсүм ыарыыта сүтэн хаалбыт этэ, онтон эмискэ аны тобугум ыалдьан барбыта. Тобугум ыалдьыбытыгар дьэ бу биэһэн үс сааспар аны доҕолоҥ буолаары гынным быһыылаах диэммин продукциябыттан омега плюс сиэн хаалаабытым уонна тобукпун дьэ маастыыр этим уонна дьэ зарядкабын син биир оҥоруохтаахпын диэммин беговой дорожка ылан бэлэхтээбитэ кэргэним. Онно ол Сүүрэр, хаамар икки ыккардынан километр курдугу сүүрэн бараммын зарядкабын оҥорон тобугум ыарыыта эмиэ бу намтаан, билигин вообще тобугум ыалдьыбат. Аан бастаан буола били зарядкалаан зарядкалыырбар бу санным ыалдьар этэ, ол санным ыарыыта эмиэ ааспыт. Онон барыта ааһар эбит, били обострение курдук киирэн баран. Онон аһылыктарбар улаханнык махтанабын продукциябар. Онно то ити день, ночь, success day, success night эмиэ сөбүлээтим. Уонна маннык диэн туох бу кэнники 5 күннээҕитэ быһыылаах чүөчэм маамабын кытта маамам двоюродной балт эдьиийэ инсультаан киирбитэ, ишемический инсульт. Хаҥарбат буолбут этэ уонна бу левай илиитэ хамсаабат буолбут этэ. Ону киирээтин аайы кытта ассыныгар бараммын саксыз дэй иһэрдибитим. Сарсыарда, онтон киэһэ утуйарыгар саксыз найт иһэрдиҥ диэммин онно реанимацияҕа хаалларбытым кыргыттарга. Оннук гынаммын бу хас 5 күн иһэттим быһыылаах. Түүн киирбитим киһим олорор палатаҕа оронугар. Онто быраастар олорботун дииллэр, ыттын побольше ыттын хаастаах киһи аҕыһын туолар этэ. Хаастаах киһи уонна биир инсультаабыт киһи ыһытыахтаах, пока срога кэлэ илик олорор срога диэбиттэрин үүн бараммын сыт эн ыһытыахтааххын диэммин ыһытыаран кэлбитим. А так кэпсэтэр иин буолан эрэр, аҥарара иин үчүгэй буолан эрэр. Это правда илиитэ пока наһаа оннук хайаабат сылаабай соҕус. Ону эмиэ бу продукциям көмөлөһөр быһыылаах диибин, а то били золотой час диэн баар дии инсультаабыт дьоннорго онно киирдэ ол бириэмэҕэ успейдаан киллэрдэхтэринэн препарат баар тромболизис диэн, ону ыллахтарынан эмиэ көмөлөһөр дииллэр. Аны мин барыта били вкупе көмөлөспүтэ буолуо диэммин продукцияларым эмиэ оннук көмөлөһөллөр эбит диэммин өссө бигэ итэҕэл итэҕэйдим уонна барыгытын бу продукциялары хакаастааҥҥыт доруобуйаҕытын көннөрүҥ, академияҕа киирэҥҥит академияны истиҥ, биһигини кытта бииргэ буолуҥ диэммин ыҥырабын. Уонна эн биир медик буоларым быһыытынан били эмкэ наһаа итэҕэйбэппин мин холобура. Продукциятынан натуральнай аһылыгынан аһааммыт, сөпкө аһааммыт доруобуйабытын бэйэбит тупсарыаххайыҥ диэн ыҥырабын. Чэ, махтал. Махтанабын Надеждаҕа барыгытыгар. махтал. Биһи продукцияларбытын кытта кырдьык итинник күннэтэ күн аайы Күн аайы диэтэхпинэ ымыйа буолбатах, күн аайы арааһынай итинник киһини сөхтөрөр результаттар кэлэллэр дии. Аха. Итинник онуттан туох омунай диэхтэрэ даҕаны, омун буолбатах ити биһиги продукцияларбытын кытта кырдьык итинник результаттар, улахан баҕайы результаттар кэлэллэр киһи сөҕүөх курдук. Олох бириэмэбит кыып-кыра хаалла. Гуля киирэҕин дуу? Гуля киирбэт үһү. Ытыы барар манна. Результаттары олорор. Гуля бытыгар олох махтанабыт. Гуля бэйэтэ эмиэ дьиэ кэргэнигэр ити результат бөҕөлөөх икки оҕотугар иһэрдэр, онно наһаа үчүгэйдик туһаммыттар. Подросток оҕоҕо бу күүстээх баай үлэҕэ сылдьар кыыһыгар эппэтэр киһи наһаа үчүгэй күүстээх баай үлэҕэ сылдьар онно ыйыттахпына Лида иһэҕин дуу диэтэхпинэ аһа иһэбин продукцияны иһиибин наһаа үчүгэй истэргэ ити биһиэхэ эдэр оҕолор сыстан түһэннэр сыстаннар ити оҕолорбут өйдөөннөр иһэллэрэ наһаа үчүгэй билигин маннык биһи курдук сааһыран баран буолбакка бэйэлэрэ доруобай эрдэхтэринэ доруобуйаларын көрүнэллэрэ итинник иһэллэрэ онно ийэлэрэ пример буолаллара наһаа үчүгэй. Гулябытыгар, Туйаарабытыгар уонна бу кыттыбыт кыргыттарбар махтанабын уонна барыгытын эҕэрдэлиибин. Бу академиябытыгар киирин, маҕаһыыммыт сайтпыт үлэлээн эрэр, кэтэһиилээх, маныһыылаах. Оннуттан ити группаҕа хоруйалларын курдук харчыбыт суох, пенсиябыт суох, пенсиябытыттан кып-кыратык ордорунабыт диэн ити олох сыыһа өйдөбүл. Манна буоллаҕына Дьоҥҥо кэпсээтэххинэ, ол дьоннор эйиэхэ махтана-махтана хакаастаатахтарына, эйиэхэ кинилэр буолбатах корпорация бу Андрей Артурович бэйэтин өйүнэн, санаатынан оҥорбутуга бары бииргэ ситиһиигэ диэн 82 аастаах дьоннор кытары үлэлииллэр, хамнастаналлар, мантан туһаналлар, доруобуйаларыгар туһаналлар, бэйэлэрэ хамнас оҥороннор бэйэлэрин дьоннорун, чугас дьонноругар кэпсээннэр бу онно соцсетьтэринэн тахханнар хамнастананнар пенсияҕа пенсиябитин хаһан туппуппутун умнан кэбиһэбит, бу хамнастаах буоламмыт диэннэр кэпсииллэр. Бары оннукка тиийиэххэйин, бары хамнастаныаххайын, барыттан бу маҕаһыын аһыллыбытынан оннук эрэ туох буолла бачча үчүгэй продукцияны ити Туйаара эппитин курдук биһиэхэ аһылык баар, биһиэхэ фитоаптека баар, биһиэхэ топливо киирээри турар билигин упаковкаланан биһиэхэҕэ ити Экотоп диэн киирээри турар, биһиэхэҕэ буоллаҕына ити туохпут ити билигин аны Андрей Петрович ынырык туох буоллаҕа дии стратег бу тугу инвестиция диэни киллэрээри турар, онон буоллаҕына баҕар баҕарыма кинини кытта сылдьар буоллаххына олоххо Бу финансовай өттүтүгэр көнөн киирэн барар суолга олох үктэннэрээри турар сайтта үлэлээн эрэр. Ол лидердарбыт уже регистрация аастылар. Онон барыгытын эҕэрдэлээн бараммын регистрацияҕа бэлэм буолун диэммин ыҥырабын. Оннуттан төрдүс күммүтүн түмүктүүбүт. Махтанабын бары кыттан киирбит, кэпсээбит кыргыттарбар.